Islamgi Houna Lichat ki Taragataret Subtanka Yankaigan Toy Subado Saa Uchekta Chatkadaba Houna Lichat Mi Oisanu Saa Oisanu Islami Sariyana Mi Oibda Taubayathang Madudi Makwai the Minungsi Amasung Jiva Pumnamak the Sadharan Oina Makwai Yaifava Amasung Afava Tobi Gadabani Yengbiyu.Wafamsing Muslim Amana Allah Amasung Mahaki Rasool S.A.W.gi na Haiba in bagi Afava Houna Lichat ne Apaambada Allah Rasool S.A.W.gi na Haiba ramme Achot pa firak libar khuding maki manali Haibadi Mathwai panba jiva khuding bu seva tawbagi Anisubada Allah Rasool S.A.W.gi na Haiba ramme Jibada minungsi leitabada Allah Ta'ala na minungsi utte ahun subada Allah gi thawdaroi Huzur S.A.W.gi na Haiba ramme Prithibida laibising da nungsi hayu Amasung Atya makoy gi mahakna Haibadi Allah Ta'ala na su nakoy da nungsi haygani Mari subada Allah Rasool S.A.W.gi na Miyoi karna ahing basa amabu Target oina season ramba ubada Haiba ramme Thawai panba jiba amabu Target oina season naba mahak Allah Ta'ala na sap tawbu oisanu Manga subada Allah Rasool S.A.W.gi na nuangma Uchek mapi ama makondagi macha lawthokkibagi Mathwai wab ubada Haiba ramme Machana maram oiraga Kanana uchek asi mathwai wahanbano Mahaki macha hanjinbiyu Taruk subada Allah Rasool S.A.W.gi na Haiba ramme Tasing bani Pot pum namaki mathakta achauba gun Allah Ta'ala na ikhrei Lep khrei Maram asina hat labadi Fazaba mawong da hatlu Leel labadi fazana leelu Nakwai khudingi thang thawhan gadabani Amasung mahakna leeliba sa Ngamliba makai wahalloi dabani Tarek subada Muslim amana Saa Uchekta karigumba makhal ammatagi Ot neiba wahanba phuba potlum henna puhanba Ising pithaktaba Pizadaba ihing na hing sahanba Hing na may thaba na chingba tawroi dabani Huzur S.A.W.gi na Haiba ramme Hudong ama pullaga thambagi maramna Nupi ama jahanam gi mayda changki Mahakna madu sidrifao pizakhide Amasung tin kang thiraga chajanaba thadokhide Huzur S.A.W.gi na may thadok pikhraba kakching mahum ama thengnabada Haiba ramme May gi mapu nattana kana amatana may gi dandi tawba matik chade Nipan subada Mang takningai oiba saa singi matangda Huzur S.A.W.gi na Haiba ramme Hazda layba natrabadi Mang takningai oiba jiba makhal manga hatpada athingba layte Apaambada lil Ani subada Machu pakpak kwak Ahum subada uchi Mari subada karam chawbu hui Amasung manga subada umaibi Huzur S.A.W.gi na su Tin na kongbi Haibadi brisk bichu asibu sap tawrami Amasung hatlamme Nungsiba Ngasi da sifawudan kangminarasi Matangda tangkakta ilma tambagi Kaanaba sing Amasung Houna Lichat kangminasi Nungsiba na video asibu mipung khudingmakta share tawbiduna Saa Uchekta Chatkadaba Islamgi Houna Lichat kanghanbada saruk yabiyo Allah Ta'ala na ikhoi khudingmakbu haijakribu wafam khara asida amal tawba ngambagi pangal thawna adu pinabibu oisano